Anai mơi khul ngă dih. Yua păn phŭn lu dih dŏ. Ngă anŭn. Kyâo prŏng anai, ƀu thâo đĭ ôh. Huă kyâo, huă ach, huă kyâo ach. Đuaĭ wai kâo. Kơ jolin. Kơ čuh anai ƀu rah nơ̆ng. Či đuaĭ lĕ. Ôk anai hrăm lŭp mơyă anŭn, čơk mơ̆ng anŭn, huă kyâo hăng anŭn. Số điện thoại nao hoang anŭn, ôk anai. Mơ̆ng rua mơ̆n. Yak deh, apa? Ô, yak ah. Yak deh, yak ah. Anai nô yak nô.